Hello guys, welcome back to my channel. Takhe ready wng paijak o andol sumani bondarani bithi hain hain naphinani hinwi sao. Bondara Bangalore thangnai bwla tini, hwnkhe teisa kwbang bithi ri rohor sinai. Ani rogo twramano maya, amoni bagwi kwbang khe ri rohornani hinwi nainani hinwi sao, kwbang khe thangnani hinwi pailaijak, tabuk khe bo phaijak. Hwnkhe thangrana tabuk. Khe no kholaijak. Jotono jeans kosom kosom kanlaijak tini khe. Hwnkhe tak thana swkang jotoni scholarship hapjak hinwi khwnao miyani simi hwnkhe ba ani bo da hapkha check khainai hinwi thangwi tongo tabuk. Check khaibai paikhe thangsinai bithi nanani town o. Mo tini market sajukjak, alina rok sajukjak. Khumon thupjak ya, ang khumon thupjak simi simi tang. Ani ATM expire wngjak hinwi oro naina thangmani dukan o. Aswk server hamya hinwi naimaliya. Hwnkhe tak town o lailai sinai, bo recharge khai tongo, recharge khai khe thang sinai. Takhe sokpailaikha himwi tongo. Omo da kheno. Sokpaikhe borok bwskango. Tak nagrana borok tongo, tamo bwrwi. Yang naijagwi tonglaio doctor. Borok kwbangma teibo naijagwi thangbaikha. Khe bithi nabaikha. Tamni serajak sari, bosa habwi naio. Ghonta kaisa se tonglaikha na, borok wng maio. Adha ghonta bithi kate kate. Chaita nana no. Duita duita salai salai sa bo. Hwnkhe tamo kun jaga hamnai da? Hwnkhe tamo kok salaikha, aswk bisna borok sunglaio, sajiwan tao tamo kok salaikha. Kok salaikha bura bai, bura ni hwnwi doctor no. Hwnkhe logi logi bithi swnamwi rohoro bini, je o chikon chikon bori tongmani ya. Logi swnamo? I bithi jalogwi, chakhwi, bandi sao sana. Swnamwi rohoro. Hwnkhe chao. Bwskang se swnamwi rohoro. Hwnkhe bo tabuk metro o. Abo nanai bisna chador. Hablaigra nang khe tabuk. Takhuk oro borok bo nai tongo bed cover. Omo naithokjak ang le. Omo. Abo bo naithogo. Colorful langnani betla. Tei kaisa bini thaka omo naithokjak ang. Kuphur naithokjak. Haiphano oro kuphur obo naman chaya tang himano twi iron mang. Tei kaisa bobo naithokjak omo. Iko omo naithokjak. 1000 bo omo. Set. Hakhe nokhorwi phailaikha oroni bo bed cover paina hinwi thangmani se naliya aswk naithokjakya hinwi. Hwnkhe ang simi paitwi haikha kwlwi bwsani banta, darani bwsani banta ta. Pant, half pant. Tam nainai? Naiti. Tang naiti nainai kubur. Oro frock subruna hinwi ri fees nangna phailaio. Fees naimani bo light colour kwrwi hinwi sajakya, o bwrwi twi wngma kok bangmani. Hinkhe naithokjakmani se bo naithokjak. Tapi khna. Takhe nogo thurok lai tonglaio. Phunukma do. Kosom gari le kwkhwrang hai se wng tong nokha. Takhe nogo sokpailaikha. Fruity pai. Nwngle bahai ani yakung tola ba. Mwnwi tong sra kwchang kwchang. Chwng kwtal jang. Omo bisingo dajak se, omo soton se ma kari. Odek se kari mankha ang bo. Omayo, nahade. Tamsa thiki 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 ya. Nisi maya hai do thanda. Ang do hai se kok rengjak tong nung. Tamo obo? Go daran bwsani banta paiti phaimani. Ang biyang khasina ja. Tongdi ta tamno tongsa nang khe. Naithokjak sukang mo. Nwng ani vlog bo ma kakha ba? Kajak onek. Jaga no. Ma phuru tini mani ma dega pha. Share khanya. Naithokjak sukang mo. Hingke mon ban mo naidi paiti phai phunukgani. Yang tei masa kannai, bo kanwi phunuknai. Yang na naisingna, yang da naisingna nang tongkha le ang ba. Sumna nang le kaisa. Ma ani baksa. No thik wngkha na lokmani. Iko mono sumatini naiti tei kaisa tongo. Tei kaisa bo kanwi phunuknai. Kanwi phunukgani tei kaisa bo bathadi. Tabuk khe mo kanwi phunuknai ang. Iko mo khe tei kaisa. Mo khe tei kaisa. Mo nang mar khe naithokjak sukha. Ba naiti bai se bo khe gori kanjak. Tongo buko side o nukjakya. O. Omo khe chwng tin jona no hamjak laimani. Omo khe ang belai hamjakha. Ang kormo naithokjak sukha. Ye bahai wngkha norok comment khai sadi. Shooting choli tong tabuk boni. Chwng khe ma khe naithokjak, ma khe naithokjak tongo. Ungkuluk kok hai. Gana o step naithok no mo camera kaham khe naithok ya hai wng tong. Camera omo naithok. Tabuk khe twi chukba khe ma nokhoka. Iko o dolni bon ba, suman bon bara. O phaikha bo hingke ba bithi tonwi rinani. Bong obo phai tongkha bo de jora hingke ba. Rajanagar jora tonwi rwphai di hinwi sao. 4ta bai chwng bongni 5:30 o flight. Na ko tei kaisa khe tei kaisa ko okhlai chamani bithi paito hai di hinwi sao. Hingke abo paina hinwi thanglai borok hingke ayang. Mano khe bwkhwnai bwkhwnai raliya twi chok chok wng tongkha. Nogor jora thangwi tonwi nangnai oro phai rw phaikha. Ai phaina phaikha. Chwng obo chokha khe ba ler chokha khe ba borok ler bagwi kha hinwi phaina phaikha borok ler reserve bwla. Bagwi hingke takhe thani khai grana. Ai hini purse, pura purse di. Yak khaila khaila. Hingke da khadi khai grana. Aswk tara hura khe thangmani bithi tona aigo mwkhwtwng painani hinwi rwkho bithi tonwi nangliya hinkhe ba mwkhwtwng phano pai phailai siwano hinwi thangma se nokha somoi je khe watwi watwi thopjak thopjak kwlai tongkha hinkhe ba onek jora thangwi phirok phaikha phirok phaimani watwi se kwrwi kha tale o ta kisa wakha ta kisa kwbang khe wai thas thaka haphano. Khe da, pai phaima kamo. Hingke tini ani o video joto nang sinai norok ani video no bahai wngjakha comment khai sadi kisa. Hingke tai jara jara ani channel no subscribe khaiya ko kwtal nai tongo hingke subscribe khaina de. Hingke tai ko ani Insta o bo thangwi ano follow khailai di Insta o bo. Ani Insta ni link ani ko video ni about o thang, about o rwjak. Ko hingke ar thangwi bo ano follow khailai di. Hingke ko ani ko bo views belai kheno phaiya. Ang bagwi norok ko je tabuk ang je ani video nai tongnai rok jotono share khailai di. Ko share khaina bo rang bo nangya, kun bo nangya, bo tamo ba hingke nokni ko bo norok je jaga tamo hinai. Ko WhatsApp, haiya khe Facebook, haiya khe ko Insta rogo. Nong oborok bai share khainai lai, share khainai ani video no. Hingke jotono no thari kaham, tata.